Ècarèta'aghi bâdâ jhândhâ anyar sè anyama Alisa, teppa'na akas-rèngkessan kaangghuy apinda roma. Alasan Alisa rèya ngalèya dâri romana karna sopajâ bisa loppa dâ' lakèna sè matè amarghâ bunuh diri. Dhâddhi, sopajâ bisa amolaè odi' sè lebbi saè, Alisa motossaghi kaangghuy ngallè roma. Ta' ghung-tangghung kèna Alisa rèya ngallè cè' jhâuna karna abhutoaghi parjhâlânan sè abiddhâ sakitar 4 arè 4 malem. È tengnga parjhâlânan, Alisa pegghel dâ' sèttong mobil sè ajhâlân on-laonan. Akhèrra Alisa motossaghi kaangghuy nyalèp. Tapè ketika èsalèp, mobil jiyâ ta' ghellem ngala, padahal è adâ' bâdâ kontainer. Ontong Alisa ghi' bisa salamet. Tapè mobil jiyâ tiba-tiba nabâng bân mèpèt mobilla Alisa dâri budi. Alisa pun panik kèna. Tapè ontong ternyata mobil jiyâ laèn tojjhuwân. Sèngkat carèta, è bâkto malem Alisa ambu ngessè'è bensin. Alisa pun nelpon tarètanna kaangghuy ngabârin bahwa Alisa ampon ngallè roma. Tapè tiba-tiba mobil sè ghellâ' sèyang rowa bâdâ è pom bensin jiyâ kèya kèna. Karna curiga, Alisa pun langsung kalowar dâri pom bensin bân ambu neng sala sèttongnga penginapan. È bâkto malem jiyâ, Alisa bernostalgia kalabân ajhelling fotona Alisa bân lakèna. Sèngkat carèta, è kadhâggung Alisa pun alanjuttaghi parjhâlânan, bân ketika bâdâ è dâlem mobil, tiba-tiba bâdâ orèng sè noktok kacana kèna. Ternyata ajiyâ orèng sè andi' mobil sè sabellunna rowa kèna, nyamana Joseph. Joseph pun asapora karna bâri' Joseph sibuk bân HP-na bân ta' sadar bahwa Alisa nyalèbâ sampè' para' abhâhaya'aghi dâ' Alisa. Alisa pun nyapora kèna bân dhuli mangkat karna Alisa rèya andi' kacurigaan dâ' Joseph. Sèngkat carèta, Alisa katemmowan polè bân Joseph sè mobilla mogok è tengnga jhâlân. Alisa pun sajân curiga kèna, bahkan sakèng curigana Alisa ta' ghellem nolongè ketika Joseph mènta ater dâ' bengkel. Alisa pun aberri' 1000 alasan kèna sopajâ Joseph rèya ta' mènta tolong dâ' Alisa. Sèngkat carèta, Alisa pun ambu istirahat bân nelpon mama'na kèna kaangghuy ngabârin bahwa Alisa rèya ampon ngallè roma. Ketika Alisa pun telponan, tiba-tiba Joseph pun dâteng polè kèna. Alisa pun matè'è HP-na bân dhuli nyèngghât. Tapè ketika Alisa mangkaddhâ, tiba-tiba bâdâ mobil potè sè ambu ngaddhângè, bân tiba-tiba kèna Joseph dâteng bân mel-ngomel. Tapè ontong mobil potè jiyâ capo' mangkat bân Alisa pun bisa dhuli nyèngghâ kèna. È tengnga parjhâlânan, tiba-tiba Joseph nabâng dâri budi. Alisa pun panik kèna bân dhuli nelpon polisi. I don't know what he wants. He's right behind me. Tapè ternyata ajiyâ bânnè mobilla Joseph kèna. Tapè tiba-tiba mobilla Alisa olèng kèna, sè akhèrra Alisa lagghi' nabra'a ka'-bungka'an. Alisa pun toron dâri mobil kaangghuy ngecek sè ternyata sala sèttongnga ebbhânna kempes kèna. Alisa pun panik ketika ngatèla' mobilla Joseph kèna. Alisa pun langsung maso' dâ' mobilla. Joseph ambu bân entar dâ' mobilla Alisa bân langsung nappor kacana. Joseph pun maso' ka dâlem bân langsung nyuntikkaghi obhât bius dâ' Alisa. Sèngkat carèta, è kadhâggung Alisa tiba-tiba bâdâ è dâlem sèttong ruangan. Alisa pun bingung arèya bâdâ è dimma. Sè ternyata kèna Alisa èsekkap neng ruangan bawah tanah. Bân ternyata Alisa rèya bânnè korban pertama karna Joseph ampon biyasa nyulik rèng binè' kèna. È bâkto malem Joseph maso' dâ' ruangan jiyâ, Alisa pun mènta Joseph abebasaghi karna Alisa rèya kèng coma janda sè anèyat ngallèya roma. Tapè arapa Joseph mè' tega nyulik Alisa? Tapè Joseph ta' paduli kèna bân nyèksa Alisa è malem jiyâ. Sèngkat carèta, è kadhâghung Alisa pun jâgâ saamponna malemma èsèksa bân Joseph. Alisa pun ngintip dâri lobângnga konci. Ternyata koncina ghi' cekka' kèna. Akhèrra Alisa pun andi' ide kaangghuy ngala' konci jiyâ. Alisa pun ngala' pako sè ancep è pangpang kèna. Makè la malarat, Alisa ta' patah semangat sampè' akhèrra Alisa pun berhasil. Alisa pun nyabâ' jakèddhâ è bâbâna labâng bân nyombut koncina bi' pako kèna. Alisa berhasil ngala' koncina bân dhuli kalowar kèna. Tapè sayang, ketika Alisa kalowara roma, Joseph dâteng sè akhèrra Alisa pun ngèrèm è dâlem lomari. Joseph ta' sadar bahwa Alisa ampon kalowar dâri ruangan bawah tanah. Bân tiba-tiba Joseph ètelpon bân binèna. Joseph pun ngako teppa'na alako kèna. Dhâddhi binèna rèya ta' tao bahwa Joseph rèya serrèng nyulik bân matè'èn orèng kèna. Sedhengan Alisa è dâlem lomari adântè' kasempadhân untuk buru. Sampè' akhèr kèna Joseph anèyat ngecek Alisa è dâlem ruangan bawah tanah. Alisa pun langsung kalowar kèna bân buru dâri roma jiyâ. Joseph sè sadar jâ' Alisa buru langsung nabâng dâri budi, sedhengan Alisa sè buru pun tabhârengka kèna bân sokona èkennèng cokcok kaju. Tapè Alisa ta' patah semangat kèna, Alisa pagghun ajhâlân bân berusaha buru. Tapè sayang Alisa terpojok è pèngghir songay. Amarghâ tadâ' pèlèyan laèn polè kèna, Alisa pun alonca' bân alangngoy. Alisa ghi' salamet bân Alisa pun materros parjhâlânan kaangghuy nyarè jhâlân kalowar dâri hutan rèya. Sampè'-sampè' Alisa neggu' tongket amarghâ ta' kowat sokona sakè'. Bân è tengnga parjhâlânan kèna Alisa ngèdhing sowarana orèng, akhèrra Alisa pun ngèrèm è budina ka'-bungka'an. Bân ketika orèng jiyâ dâteng langsung èpabiyar bân Alisa. Tapè ternyata ajiyâ kèng coma orèng sè nyarè mano' kèna sè nyamana Hendrik. Alisa pun asapora bân ajellassaghi tentang Joseph dâ' Hendrik kèna. Alisa pun nyoro Hendrik nelpon polisi, tapè sayang HP-na Hendrik rosak amarghâ èpabiyar bân Alisa. Akhèrra Hendrik pun ngajhâk Alisa kaangghuy entar dâ' mobilla, bân saamponna dâpa' è mobilla, Alisa èberri' sapatu bân Hendrik kèna. Alisa bân Hendrik pun langsung mangkat kaangghuy kalowar dâri hutan rèya. È dâlem mobil, Hendrik tao kèna bahwa Alisa rèya lapar. Akhèrra Hendrik pun nyoro Alisa ngala' roti sè bâdâ è bangku budi. Tapè sayang seribu sayang kèna, è tengnga parjhâlânan tiba-tiba bâdâ ka'-bungka'an sè malang notobhin jhâlân. Akhèrra Alisa bân Hendrik pun berusaha agèsèr ka'-bungka'an jiyâ, tapè sayang ta' berhasil. Iyâ, iyâ, jhâ' rèng ancè' rajâna pakèngnga kaduwâ, enta kèra kowat. Bân tiba-tiba Joseph pun dâteng kèna. Alisa panik, sedhengan Hendrik langsung siap bân temba'eng. Tapè Joseph pènter, kana'. Joseph pè-apè nelpon polisi. Joseph pun akting dâ' Hendrik bahwa Alisa jiyâ alè'èng sè stres bân buru dâri romana. Bahkan Joseph pè-apè marè nelpon polisi kaangghuy nyarè Alisa. Hendrik bingung, kana', kodhu parcajâ dâ' sapa. Joseph terros mempengaruhi Hendrik, kana', sedhengan Alisa berusaha ayakinaghi Hendrik bahwa Joseph jiyâ penculik. Joseph pun maksa Alisa untuk noro', tapè Alisa alabân bân buru. Hendrik pun mènta HP-na Joseph untuk ngecek bâ' lakar ongghu marè nelpon polisi apa enjâ'. Tapè tiba-tiba, kana', Joseph èberri' bokem mata, kana', sampè' akhèrra Joseph pun tewas. Sedhengan Alisa buru ka dâlem hutan sampè' akhèrra mataarè compet, kana'. Sedhengan Joseph nabâng dâri budi kalabân negghu' tèmbhâng Hendrik. Aksi bâng-tabângan pun terjadi antarana Joseph bân Alisa. Sampè' akhèrra Alisa ngèrèm è seddhi'eng bâto sè cè' rajâna. Hendrik pun ter-senteran sè nyarè Alisa, sedhengan Alisa kèng coma bisa ngèrèm ta' akasa'an, kana'. Sampè' akhèrra Alisa ètemmo, kana', tapè sayang ketika buru Alisa èkennèng tèmbhâk tengnga'na, ontong ta' mapan. Alisa ta' menyerah, kana', Alisa ghi' terro odi'â. Alisa terros ajhâlân meskipun èkennèng tèmbhâk bân è dâlem kabâdâ'ân ojhân. Amarghâ ojhân sè cè' dherressa, kana', Joseph ta' bisa ngatèla' ghulina Alisa bân kahilangan jejjhak. Sèngkat carèta, è kadhâggu'eng Alisa jâgâ, kana', bân materros parjhâlânan kaangghuy nyarè jhâlân kalowar dâri hutan rèya. Sampè' akhèrra è tengnga parjhâlânan, Alisa ngèdhing sowarana mobil sè ternyata ajiyâ mobilla Joseph sè teppa'na ngobârâ mayyidda Hendrik, kana'. Joseph rèya, kana', la biyasa, kana', ngobârin mayyit è hutan rèya karna korbanna Joseph arèya bânnè coma sèttong orèng. Ngatèla' Joseph sibuk, Alisa pun anèyat maso'a ka dâlem mobil bân buru kalabân ngangghuy mobilla Joseph. Kalabân ajhâlân tè-ngatè bân ngastètèng, Alisa pun berhasil maso' ka dâlem mobil, tapè sayang seribu sayang, ternyata koncina èghibâ. Tapè Alisa nemmo HP-na Joseph, kana'. Joseph pun abâli dâ' mobil, Alisa langsung ngèrèm dâ' bangku budi. Joseph sempet atolè ka budi, tapè ta' sadar bahwa Alisa bâdâ è dâlem mobil. Joseph pun langsung ngodi'in mobilla bân mangkat. Sedhengan Alisa langsung nelpon polisi bân ngabâlâ bahwa Alisa teppa'na èculik. Alisa pun nyoro pa' polisi kaangghuy alacak posisina. Tapè tiba-tiba, kana', è tengnga parjhâlânan Joseph sadar jhâ' HP-na èlang. Alisa pun langsung kalowar bân langsung mabiyar Joseph dâri budi. Parkèkèdhân pun terjadi. Kabâdâ'ân è dâlem mobil kacau, kana', mobil pun olèng sampè' akhèrra mobil pun aghulèng, kana'. Ontong Alisa ghi' salamet bân kalowar dâri mobil. Meskipun è dâlem kabâdâ'ân sakè' kabbhi, Alisa ta' menyerah, kana'. Bân ternyata, kana', Joseph ghi' padâ salamet kèya. Kalabân kabâdâ'ân sè ta' patè saè, Alisa pagghun ajhâlân kaangghuy majhâu dâri Joseph. Sampè' akhèr, kana', Alisa nelpon binèna Joseph bân ngabâlâ dâ' sadhâjâna kajhâhadhân sè ampon èkalako bân Joseph. Do you know where he is right now? Ketika Joseph dâteng, kana', Alisa nyoro Joseph ngako dâ' binèna tentang sadhâjâna kajhâhadhân sè ampon èkalako. Tapè Joseph pun ta' tarèma, kana', bân parkèkèdhân pun terjadi. Meskipun nè'-binè', Alisa alabân dâ' Joseph sampè'-sampè' Joseph kewalahan. Parkèkèdhân sengngit pun terjadi, kana'. Bân akhèrra Alisa pun berhasil matè'èn Joseph. Bân akhèrra kana' polisi pun dâteng kalabân nyambi helikopter saamponna Alisa matè'èn Joseph. Akhèrra kana' film pun tamat. Pesan moral sè bisa èkaollè dâri film rèya kana' sènga' dâ' para janda sè bâdâ è sadhâjâna Madhurâ rèya kana' yâ. Mon korang parlona jhâ' aghâlâjârân kalowar roma, terutama janda-janda sè ghi' omor 20 taon. Bahaya mon kalowar kadhibi' yâ. Mungkin korang parlona jhâ' kalowaran, mungkin cè' parlona langsung bhâi mènta ater dâ' tarètanna, dâ' rèng towana atau dâ' sapa bhâi. Jhâ' sampè' janda rèya aghâlâjârân kadhibi' kana'. Bân è kasempadhân neng arè mangkèn kana' cokop ghândhina yâ. Engko' Ca' Alex kana' korang lebbina nyo'on sapora. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa kana', jhâ' kaloppaèn subscribe, kedhu.